Yes. So we proceed. And then uma wahamba ke waya towards that room. My mother then walked towards that room. Yes. And then a few seconds later, sisamile nathi lapho, ngezwa umama eqhuma ngengilo on the other side. Should be calm. While we're still standing there, a few seconds down the line, my mother then started crying or lamenting while she was on that other side. We could hear her from there. Yes. Did you hear your mother voicing lamentations from inside, or did she emerge amidst lamentations? Uye wamuzwa nje ekhala nje lapho okanye uye wafika la ukhona nambona ukuthi manje uyakhala? Uzwe nje ngesililo nje? Ngezwa nje ngesililo ememeza ekhala, kwakuzwakala ukuthi uyakhala, uma akamemezi nje ngenasidingo. She audibly cried, my lord. And usually when she cries, she doesn't scream. But this time around, there was that blast of a cry from her. Yes. So we proceed. Nami ke ila ngabona khona ukuthi khona into engahambi kahle ngaphakathi. This is also where I realized that there's something that is not okay inside there. Yes. Yes, you may proceed. And then ngiyakhumbula ukuthi uma weza kuthina la sasime khona. I remember my mother came where we were standing. Mangizama ukukhumbula kahle, ngazi ukuthi wayehamba nomunye wo doctor noma wonesi ngaphakathi. If I recall, she was in the company of one of the doctors or nurses from inside there. Basho ukuthi uSenzo akasekho. And then they said that Senzo is no longer. Who said so? Was it your mother or the doctor? Ubani owasho kanjalo? Uma wakho noma Ngazi ukuthi udokotela? Udoctor, if ngizama ukukhumbula, ngazi ukuthi udoctor washo njalo. I'm trying to remember, but if my But memory it's one serves of me them. well, it was the doctor. It was the doctor that said so. Yes. And So then we may proceed. uKelly wayesecela ukuthi ayombona. Then Kelly requested for a permission to go see him. Yes. Wayesecela ukuthi ngimphelezele ngaphakathi. She further asked me to accompany her inside there. Yes. And then sangena noKelly sobabili egumbini la elele khona. The both of us, myself and Kelly, went into the room in which he was lying. Yes. You may proceed. And then uKelly wayesekhuluma naye, ngisakhumbula ukuthi wayethini kuyena. Kelly then started to talk to him. I cannot remember what she was saying exactly. And then wayesemqabula esiphongweni. She then kissed him on the forehead. Wayesemkhipha amacici ewafakile. She took out the earrings that he had. Angisakhumbuli noma newashi khona iwashi ayilifakile, I think nalo walikhipha futhi. And also, even though I cannot clearly remember, but that she also took out the watch that he was wearing. There's a demonstration there, my lord, that the watch was worn on the wrist. So now that is the watch that the deceased was wearing on his wrist. Yes. That's correct. And the earrings are the ones that Kelly was wearing that she took off. Ama-earring abegqoke ubani, uKelly Cha, noma? Amacici ayefake uSenzo, uSenzo wayeselela uKelly, wafika wamsusa amacici, wayesemkhipha newashi. It was Senzo that had put on the earrings. Then Kelly took off those earrings and proceeded to take out the watch as well. Yes. Yes, you may proceed. Singaqhubeka. Wayesekhuluma naye isikhashana. And then she spoke with him for a while. And then sase siyaphuma ke egumbini. We then walked out of that room. Yes. Sase siyohlanganyela nabanye ke la esasime khona ekuqaleni. We went together with the others that we had initially were standing with at that spot. Yes. Mase lapho angikhumbuli ukuthi ubani wayenzani okwangempela, but wonke umuntu wayemuva muva nje, abanye bayakhuluma, abanye bawu2, abanye bawu3, but nje sasikhona nje lapho. Well, while we were at that, I cannot particularize the actions of each and every person that were with us together there. Two were there. It was some sort of a scene that had some movements. Three was there. They were talking there, here and there. Yes. And then kuthe makusenjalo kwafika ubab'Thwala. While at that, Mr. Twala arrived. So which Mr. Twala? Chico Twala. That is Chico Twala. Yes. Do you perhaps know as to how he happened to arrive at the hospital? Uyakwazi lokho ukuthi kuze Angazi kanjani mina. afike laphana? Ngambona nje sefika. I don't know how did it come about. I only saw him arriving there at the hospital. And then kwathi makusuka lapho kunge oh base bamtshela ukuthi uSenzo akasekho. Thereafter, he was told that Senzo is no longer. Wavele wehla ngobonda la eme khona, wavele wahlala phansi. He then slided down the wall where he was standing until he was able to sit down. Yes. And then makusenjalo kwafika abantu ababe baningi, kwakubadlali bebhola. While at that, a crowd of people arrived, or multitude of people arrived there. I think they were soccer players, Ney'ntombi zabo abanye. Some of them with their girlfriends, Kwakukhona futhi uMandisa nabangani bakhe. And there was also Mandisa amidst them, together with her friends. And just for record purposes, who is Mandisa? Mandisa, right? UMandisa kwakuwumuntu kaSenzo. Umuntu kaSenzo. Angazi noma ngathi umfazi wakhe noma. Oh, okay. Mandisa was Senzo's partner. I cannot tell as to whether was she the wife or, but I know that she was Senzo's partner. Yes, you may proceed. And then mabengena kwakuwuMandisa ehamba nabangani bakhe phambili. Now it was Mandisa as they walked in, and she was in front, together with her friends. And then mabefika baqonda straight kuKelly, bafike bamshaya. Bamshaya. Bamshaya, bamconsa ney'nwele, wayenza ama-braidings, bawahlutha awu-two, waphuma. Now, upon their arrival, they went straight to Kelly, and they started assaulting Kelly. Pulled out the braids because she had the braids on her head. Ama-braids la afana nama-cornrows, yabona. These braids, as the witness is trying to explain, these are the braids that look like the cornrows. Come again? I can be She says it is the braids that look like your Ama cornrows. cornrows. The cornrows. Corn? Cornrows. Cornrows, my lord. How do you spell that one? Please spell it. Abanye bathi straight back, abanye bathi ama cornrows, but nje kuwama line kodwa a thick ayangemuva. Others would say that it's a straight back. Straight? Straight back, a straight back. At least that I know, my lord. Igama lesitayela leso. And then others are say it's a cornrows, it's a cornrows. These are thicker, sometimes it could be those thicker lines, my lord, that are braided, thicker lines from front to the back of the head, straight to the back of the head. Yes, thanks. And who assaulted your sister, Kelly Khumalo? Ubani usisi?